Non amat claim pachun vek nangji ke che ke, so amen ke voter list pen ke ingthan vek nangji pu anuttin nangli nahok aparty ta ningje tha to labang ke. Isu isu apharman lo ke lake. APHLC asong aphan de poli lo mati lake. Kadokave apharman lo, itum si rengdok rengni pu lake. Lasi labang ke kadokave ta ningje ik tha laso alam abang. Neli ahin pen choningri lo. Non amat claim pachun vek nangji ke che ke, so amen ke voter list pen ke ingthan vek nangji pu anuttin nangli nahok aparty ta ningje tha to labang ke. Isu isu apharman lo ke lake. APHLC asong aphan de poli lo mati lake. Kadokave apharman lo, itum si rengdok rengni pu lake. Lasi labang ke kadokave ta ningje ik tha laso alam abang. Neli ahin pen choningri lo. Ke lake Hemprek aputhak si ningjedun po pu alam chak aphi ke avedet. Aphi ke lam chepalam abang ke, komat ne amahang thek arni ke kacharhe lun lun lelo pu. Amahang kethek arni kacharhe lun lun nangji pu ta pupe jo ta pupe. Alangli ningje. Lasi BJP asong lo lapuson dopik, kangthok tang angthe kachejoi atum dopik. Lahelo. Lasi lake dobom pu lake non parliament along ningjedun lang, son chesong-i ta ningjebom pu. Seta neli ahin pen puji ke rat ader aphan puji abang ke BJP asong along pen anpar ke Narendra Modi pen anpar ke jok ta avelo, alangli kevang ahut ta Hemprek apharman ke avedetlo. Lasi BJP pen Hemprek hanglang bon pu ning ke asap so ta jipi nanglo lake. Lake jukok lo. Lahelo neli ahin pen puji pu abang. Sir, tangte social media along inut banghini atum, mat, APHLC atum ke re-election la. Oh, mo ta than lo solam. Akhai atum abang melang mo di mo. Re-election alam chobaidet jadi. To, re-election pulotangte election do tumoi pi nangji pu alam lo ke mati di. Lasi kachobai komat kachobai ke la non BJP asong si chobai he, kosonsi kachobai ma non neli than ponpo. Re-election do thuvoi, election do thuvoi pi nangji. Election do thuvoi pi nangji pu kipudam athe abang lahelo. Non het jong kedamtang MAC election ke lake aron re election pu. Aron re election pu kipudam athe abang lahelo. Assam State Election Commission ke lake panchayat aso apok. Panchayat aso apok lo Assam State Election Commission ke. Anke panchayat aron along masi tokdaklo, panchayat aron ke lake Karbi Anglong, mate Sixth Schedule area, mate tribal area, mate inglong ahavar ke lake lutdam kertang pu ke lake ingdeng isi alongsi tokdaklo ke. Tangte Assam State Election Commission ke panchayat aso apok lo, anke panchayat ke inglong aso lut kertang pute kosonsi nanglut choklo Karbi Anglong along. Aron re lo ke di, aron re lo pute election aron re lo. Lasi aron re election ke netum ke kroi-un-e, lasi aron pen election dak dothu nangji pu kehang ke chong achok chen pen lake. Lare ke rat leng sainon lake, aron ateng pen election ape dothu nangji pusi APHLC asong ke kehang. Lasi non rat det karju nangji ke BJP asong atum non aron ateng pen election dothu nangji pu abang kroi ma kroikre, chedondun ma chedondunde, ningje hai ma hai ma, lalo rat pen karju nangji pu abang ke. APHLC asong arpu ke lahelo, kedamtang election aron pensi bi ma kali ma kalang ma rat aphan pachini lo. Lapen aron re si kebi lo pu ta klardaklo. Lapen laso alam ke ha High Court along ta case kedengdet athe abang ke o. Non la inglong aso atum, APHLC asong atum kaningje alam ke ahok. Lake chingsai meme alam lo pu pusi court dengdetlo. Thang abe dengde court along ta case dengde mati. PIL dengthap the. Lasi chingsai meme alam lo pu pusi court along ta dengdetlo. Lasi laso kachingsai aphan ta apor ke nangji ingdeng isi along masi tokdaklo, lake panchayat ke inglong ahavar tribal area ke lut kertang. Lahelo neli ahin pen puji ke. Te laso aputhak prapjin pen chunpon mas. Court along alam, court along alam ke neli ahin pen chejokdun-e, jok chejokdun-e. Court along ta aron ateng pensi ingsaiji, lapen pini lam thama dolo, pini lam chethanlo, pulotangte pini nama chethan thuphiji pu alam ave. Athema court along ke itum a-case kalidet mati. Pirthe a-case, inut jongjong a-case nangkechenglok, rong isi angbong chetongte a-case nangchenglok, pirthe a-case ta dak sudu-etlo. Lasi kangsai nangji dopik. Lasi isi apor apor pensi dak court along case doji. Lasi laso apor abang ke pini penap penapdik pu abang ke neli ahin pen kaningje aron ta ave, ningje ta ningje thekthe. Lake court aphansi chongthong nangkok, court aphan aman ta itum pi nangkok. Lahelo. Thank you, sir.